Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na, ripengrang, da·alni video-de Agatani release ong·jinmao MP gital re·ange branggengipa kattana public aganchakahamo. Uko an·ching joljol video-ko niangskanamo. Aro ripengrang, anga iakoba agana sikenga, Delhi namen dal·gipa biap ong·a. Haida saoba gital mande Delhichi ange kamko ka·a ong·ode, MP ong·a ong·ode, brangnaba donga. Maina Delhi bilongen dal·a. Kattarangko kna, Agatha an·tangni ku·sik jokgipara. Ia Agatha an·tangba skango MP man·chengmiting somairango brangna nanga. Maina balwa gride, bol bijakba moja ineming agana. Mo, uni gimin biaba an·tangba skango Delhio brangakon brangade. Indaken da·o NPP-rangara, bisong Agatha mangara, BJP-rangko jakbitenga, BJP-rangni ki·sang ki·sang ja·rikenga chamcha dakeming. Indakeha Delhirango branggen, mai dakgen irang. Ekdom taning dongsranggijagipa nomangba, taning donggijagipamangba, ikora, da·ororode GPS location-kora ma·siaide, aroba aganaia, iko changjanachiba ong·jawa, skijokode changba changaia ikoa. Chinga poraiagrigipa middle class-rangan, indigita Uttar Pradesh, UP-o, indigita dal·gipao, bani Gondana, Noidana, bani Kanpurna, maina, Deorina, Seorina inggiparangkon chinga nikpilengode, Banarasi, Banarasna, maina inggiparangkon, aro Delhini katta, Delhiode kona noksikgimikon GPS location set up ka·sranga. Au, maiko branggnok ikora. Aia, okra cha·chakan dakerangde da, lechar mariabo, lechar man·jaode donsrangaibo. O, Agatha. Madam Agathaba pagipa sagi dongjaora. Tol·naba changjajok. Je katta agana dakgiparangba chibrokaijok. Takkimjajok. Maina pagipani jumangan bon·jok. Unigimin gangranganiba ong·aba ong·enjok. Bilsi 48-rang batpilenjok da·ning. Delhio branggen ine boa saleng ma·ang Zenith ma·angko gital MP ong·e re·angode. Ia chingni bi·sarangan bilsi 3 bilsi 4 dake kam ka·e re·bapilaide Delhiora brangani kattan dongjade. Tol·na changjawara jrim donsrangaibochim. Ia gital MP ong·e re·anggipade kakket kakket kamko ka·jokode, chingade dal·a kracha·ani ong·gnok ine agansrangoba nama. Angara apasagi dongjaemingna tol·naba changjajok. Je katta aganaba chibrokaijok inoba nama. Manderangan kattakon ra·chakna man·jaenjok da·ning. Ong·aha, na·songni somai bon·jok, gipinna chance on·bo. Gipinrang dake nipakan, ka·e nipakan. Maina mikbokenga na·song inara, maina seksekenga. Bang·a da·o A·chik chadamberang ridilnagipa. Da·o saleng ma·ang ridilskakanjok. Bang·a manderangan jiljao jiljao chrikenjok.